Hello friends, selamat datang di channelku. Di channel kali ini kita akan membuat slime tanpa sabun ya. Alat-alat yang kalian butuhkan adalah lem, slime activator. Bukan tanpa sabun, tapi dengan rinso. Ya, rinso dikasih air, wadah dan pengaduk. Sudah itu aja. Dan air. Oke, pertama-tama masukkan lem. Kalian terserah kalian mau berapa. Masukkan ininya. Sebentar ya, boros waktu. Oke, sudah kalian aduk. Sebentar ya, boros waktu. Sudah kalian beri slime activator. Sebentar ya, boros waktu. Sudah jadi dan tekstur. Dan setelah itu ini tuh bagus banget teksturnya ya. Dan kalian juga bisa pakai insto. Kalian rinso kasih airnya boleh pakai apa aja. Oke, merek apa aja aku ini. Oke. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye.